Ema deskoñesidu tuda rahun vidru Gabinete Fronteira Marítima. Xefe Seksaun Diresaun Nasionál Seguransa Públiku, Palásiu Governu, António Soares Manuel haktuir, nia parte simu ona informasaun kona-ba akontesimentu ne'e iha kuarta-feira ne'e, mais ou menus iha tuku 3 madrugada. No hafoin akontesimentu ne'e, ekipa seguransa halo kedas identifikasaun no deskonfia ema deskoñesidu mak halo hahalok vandalizmu ne'e. Maske nune'e, ekipa seidauk aprezenta relatóriu ba Komandante DNSPP, oinsá mak bele koopera ho Komandante PNTL, liuliu Seksaun Investigasaun Kriminál i polísia sei halo investigasaun kle'an. Liga ho akontesimentu ida-ne'e, Xefe Governu Xanana Gusmão halo kedas vizita urjénsia, hodi haree direta kondisaun sala Sekretaria Gabinete Fronteira Marítima ne'ebé ema deskoñesidu tuda rahun vidru ne'e. Primeiru-Ministru mós husu ba ekipa seguransa sivíl atu koordena ho PNTL hodi loke prosesu investigasaun. Enkuantu Komandante Servisu Informasaun Polísia, Superintendente Asistente Polísia Boavida Ribeiro, no Servisu Nasionál Intelijénsia, to'o kedas iha arredores Gabinete Fronteira Marítima, no halo identifikasaun ba kronolojia husi akontesimentu ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.